le signe de croix. Jadis, quand les anciens partaient pour les semailles, vêtus de leurs capots, d'étoffe du pays, et suivis de leurs bœufs dociles et soumis, dont l'attelage était formé de lourdes mailles. Après avoir quitté leur étable et leur toit, au bord du champ, parés pour la besogne austère, avant de commencer à labourer la terre, ils esquissaient sur eux un grand signe de croix. Et la joie émergeait au fond de leurs pensées. Par ce signe de croix qu'ils avaient fait sur eux, il leur semblait qu'un bras secret poussait leurs bœufs, et leurs souffrances étaient bénies, sanctifiées. Et leurs bœufs, secouant leur col nerveux et roux, tiraient le soc d'acier dans le cœur de la plaine. Et le bon paysan jetait la bonne graine dans ce sol où germait la moisson des chinois. Et le soir, revenant s'asseoir près de leur femme pour manger de ce pain, fruit vivant des coteaux, ils faisaient chaque fois, du bout de leur couteau, un grand signe de croix, lentement, sur l'entame. Ô fervent de jadis, ô croyant d'autrefois, des habitants, gardiens des plus sublimes gestes, vers vos mains le Seigneur tendit ses mains célestes, et vous fûtes sauvés par le signe de croix.